Israel DNW, boy boy to Davido. You wey e be say you marry, you no even reach 1 week, you divorce. See Davido wey e be say e get so many baby mamas. E dey with, e don choose one of the baby mamas stay with. Boy boy, boy boy, you don come outside again o. You say wetin again? Davido wey e be say e dey for regular table and Wizkid dey for VIP. Na e go see Davido, you come dey shake. Are you being serious? Are you being serious? Okay, why Davido no go meet Wizkid? Say Wizkid, you wey e be say you dey throw shade. Oya talk for here if Davido get mind. Na so una take dey find una dey find am now. Make una leave my Wizkid alone o. Make una leave my Popsi alone before I go scatter everywhere. Wetin dey do you? You say online noise maker. E dey shake when e see oga face to face last night. Davido logistic manager Israel DMW throw shade at Davido after the singer was spotted at the same club as Davido last night in London. Now, wetin una do last month wey e make Wizkid drag everybody and drag family join? Una don start again. Davido go dey send una, una no go get sense. Una senior Davido, all of una wey una dey follow, una senior Davido go dey tell una what to do. If Davido get mind well well, make e open im mouth, throw shade go give Wizkid. If Wizkid no go find am come house, wipe am cord like small pikin. Cause when you Israel is like dem don use say do yahoo yahoo, behave yourself because you dey talk anyhow. Old man like you, behave yourself. You wey be say you marry fine girl, shaka shaka. Under 1 week you don divorce her. You wey be say you no fit stay with wife wey be say God give you on a platter of gold. Na so una go dey find trouble dey waka. Wizkid come club, Davido come club. E find una come club? No be when person enter club, person party, e don tire, e go go. Are you going to force him? No, una dey video am up and down. Wizkid is on his own. No, una dey call am. Una jealousy be say Wizkid music, all of una drop music which day? Wizkid now dey for number one. You drop, Davido drop, Wizkid drop, TY drop, other people drop, but Wizkid dey number one. Na im dey pain una so. So una own na just to drag this young man down. When Wizkid begin to reply now, una go talk say he's jealous of Davido because of Davido. Wait, I no understand what is there to jealous. Wizkid is making his dough. This guy is fresh. He's wealthy. He have everything it takes to be wealthy. So why e go dey? Why would be Davido wey Wizkid wan dey fear? If dem leave Davido and Wizkid face to face, una feel say Davido fit carry Wizkid back touch ground because of say e be like balloon. Eh? Una go dey hype, go dey hype, go dey hype nonsense. Person go dey on im own, una go dey find im trouble. Una no say if Wizkid one reply of Wizkid there, e dey turn internet upside down. If Wizkid make just one reply, everywhere go begin scatter o. Una Davido fans so una no go use una brain dey see say na una Davido na im dey find trouble now. Say Wizkid dey fear. Who be Davido wey Wizkid wan dey see dey fear? No be say na only Wizkid na im go party. Wizkid with im boys na im go party. I don see video wey say na Davido dey even dey fear. When dem dey even dey talk say see Wizkid, Davido dey say abeg, abeg, abeg o. Davido na dey even dey fear Wizkid. Who be Davido wey say abeg, make una dey take am easy o. See all those obori there. He say you see that Adeleke name, Wizkid fit answer am and nothing go happen. E no hard am to do. And why e go wan bear the Adeleke name? Something dey inside the name. When I say I hear say e run for his dear life as e sight OBO. Who be the OBO wey e go make am run? If OBO strong, as e see say Wizkid dey run, why e no pursue am? Make e do wetin e wan do, make we for see am for the internet. When I say why Kekere no go shake before 001. When I say I have seen the video and judging from the way each of them behave, it was Davido who showed sign of fear. Physically, Baba was drawing at a dining table upon seeing Wizkid. When I say OBO was joining and Wizkid left the club. When I say, but he was there before your fellow oga come there now. When I say, as soon as Davido saw Wizkid, he turned drummer boy. When I say, I was there yesterday, omo, come see how Wizkid dey shake like TP. Lie, lie. When I say, I wish to see them do a ring fight. When I say, but I am still the best musician from Edo State, Nigeria. When I say, can't you guys, fans of these two gentlemen, allow them to give space and stop this hate and useless talk, for God's sake? See, na very, see, Davido dey for regular table. Una go see say where Davido dey na regular. Una go see where even Wizkid dey. So from where Wizkid dey,